ta kan huang hian hi ucho chunga leilet kam Assam Forest in an ron sak tira eng turin nge an ni po han fela wani an ni hi ramna pu lampang mien nia ai Assam Forest malak na in helai hian ucho chunga leilet kam chu la hian an ron sa he in hi eng wanga sa nge eng ti tu na eng ti na tur nge ting in zota an thang theilawa forest Assam Forest in saktira kan sak zok ini chukan hole maidona an tia an ni hi kan sei tong khan ram na pur lampang mi an ni so da som section antara kan hupalau to mai thaya he tian le kam sul sawan tian antara ai hi chu as kandisi lampang ten en lain dor to nge em halak na chun zom lo ni mai thaya section tar so amaro chu ti rualin helai a hian tun hai voin ni vel voin ni hian helai hian chulbu kan ron sa tharle ani